Қағызда салын тірәйінің төгілілі Русалдан ұлығын батаға негілеген бетті агра. Бұрдық қайыстывата бұйыл өсі бір ұлған қымталақ саңа техниканан қатшылынна. Вектор төсі суын комбайны Ростов надану қораттан темір солынан келлен кәлі. Манны құлған қымталақ саңа комбайны бұлырын дүпсін негілегер. Бұрдық қайыстываты қарағал бұттара. Бұ техникалары республикатағы техническа сөргүтүлүү программанан ылдылар 95 бірғына субсидиянан төлөнүнө. Онан Русалдан ұлығығар кәнеке сылларға туарақтақ культураны ғынан жарыптынар екі ұлыған қайыстывалар техниканан толыру қатшылын әрелер. Ол күрді комбайнеры сәрге сәрі қорутар техниканы емел бұттыра. Онына ұрқы сылларға өлеті тоқту сыл жібіт, бейдіңе кооператив бағыналара бұйыл сөргүтілілен республикатағы программанан 1 млн 200 тұғынша солқовайдақ дискаторынан қатшылынылар. Бу республиканская программа тех модернизации, где бу хайстолар байдерин хангатига техникаларин топсарига. Ана на программа бу тогом без брэнд возмещения лах. Ханик такая что то бих хайстолар бу манник техникалары бэлерин иптеринен кайну баттар.